sebelum marangkat Nabinta sallallahu alaihi wasallam. Di peristiwa Isra Mi'raj on sebelum terjadi, Nabinta dalam keadaan ona musibah. Di sada riwayat maninggal uda ni Nabinta, maninggal istri Nabinta, jadi saro-saro itana Nabinta on adalah dalam keadaan saat i keadaan baru ona musibah. Jadi tos na roa ni Nabinta, maninggal uda, na maninggal uda on, uda on ma pambela. Sahinggo saro-saro itana, uda ni Nabinta, paman ni Nabinta Abu Thalib ma na paling mambela. Sahinggo mabiar alak-alak na kafir i untuk mangalayasi tu Nabinta, patunda ni uda nian ibiarkon ni alai i ma Abu Thalib. Dohot na saterusna na paling sedih na ilala Nabinta, maninggal istrina, i ma istri na sangat olong ni roa ni Nabinta, i ma Siti Khadijah. Aso na olongan roa Nabinta tu Khadijah, rupana jolo kawin nikah Nabinta dohot Khadijah. Na Khadijah on alak na kayo. Terkenal Khadijah on alak na sangat ni kayo di tanah Arab pada saat i. Namun, dung rap Nabinta dohot Khadijah, Khadijah mangimpakkon hartona untuk perjuangan ni alak na Islam, untuk agama, sahinggo abis harto ni Khadijah, saro-saro itana, inda Khadijah alak na paling kayo na bimoka, baen bahat na manyumbang tu agama on. Jadi, di sada waktu unjung didokon Nabinta tu Khadijah, manetek ilo ni Nabinta, "Ya Khadijah, na jolo rap kita ho alak na kayo do ho. Setelah dung rap kita, sebelum rap kita alak na kayo do ho Khadijah. Dung rap kita miskin ko, ma abis hartomu patunda di mambantu agama ni Tuhan on, dohot manolong alak na Islam." Aha ma ning Khadijah, "Ya Rasulullah, sotik sajo inda dong panyosalanku, sotik sajo inda dong isi na so ikhlas au. Sudena i dohot ikhlas ni ate-atengku, ya Rasulullah," ning Khadijah. "Sugarina ya Rasulullah, nga dong be hartongku. Mandang-mandang nga dong be hartongku. Maka ketika dung maninggal dunia au, porlu di alak na mariman i, di alak na Islam on, untuk get marporang, sugarina porang i get manyiborangi batang aek atau saro itana bondar, maka nga dong jambatan tusi, maka inda mau ulala, ikhlas au, igali kuburanku, ibuat oli-oli nai, isambung-sambung atau ikobek manjadi jambatan." I ma so na olongan roa ni Nabinta tu Khadijah. Sampe-sampe oli-oli ni Khadijah pe, idokon Khadijah tu Nabinta, "Ias do roangku ya Rasulullah, nga untuk parjuangan ni agama on. Oli-olingku isusun mambaen jambatan." Pala ita, mangido mohop ma jolo di ita, adong get perayaan danganak sikola Arab. Ro tu tangga-tangganta i mangoban goni danganak i. Aha ma ning kita, pade ma satonga takar, umpado satakar ma batas. Pade ma satonga takar, aha do maksud ni i? Maretong do ita tu agama. Namun Khadijah adalah alak na ra abis hartona demi agama. On ma so na sedihan ilala Nabinta da.